Комиын школа помалысьяс ыджыд ӧдӧн сдайтӧны экзаменъяс и, дерт, дасьтысьӧны выпускнӧйяс кежлӧ. Сьӧлӧм тіпкана кад йылысь миян репортажын. Таво Комиын 11-ӧд класс помаліс матӧ 3,5 сюрс ныв-зон. Мыжсӧ колисны уна сюрс урок, сьӧкыд контрольнӧй да олимпиадаяс. Дерт, кызвын том войтырлы сьӧкыд видза колянассьыны школакӧд, но найӧ эскӧны, водзын воссяс выль ордым. Прекрасное настроение. Вот в последний учебный день все выплакали. Сегодня, надеемся, плакать не будем, но это маловероятно. Но впереди очень много планов, многообещающее будущее, поэтому, я думаю, все только в наших руках. Да, все у нас впереди. Бӧръя звӧнок юргис ӧкмысӧд классъяс помалысьяслы. 23-ӧд воын шӧр велӧдчӧм кузя аттестат босьтасны 9,5 сюрс ныв-зон. Доля волнения была, но в целом радостно, что этот период закончился. Как говорится, не нужно плакать, что это закончилось, нужно радоваться, что это произошло. Но бӧръя звӧноклӧн триньӧбтӧм бӧрын могыс ныв-зонлӧн тӧдчымӧн содіс. Колӧ бура сдайтны экзаменъяс, медым сэсся водзӧ мунны велӧдчыны. Ӧтпырйӧ колӧ на дасьтысьны рытпук кежлӧ, мый котыртасны школа помалігӧн. Бать-мам та могысь видзӧны уна сьӧм да кад. Понарядовъяслӧн семьяын кык ныв помалӧны школа. Варвара эштӧдіс 11-ӧд, а Маша ӧкмысӧд класс. Ыджыдджык нылыс важӧн нин босьтчис дасьтысьны тайӧ шуда здук кежлас. Ньӧбис нин платтьӧ, тупли да водзвыв гижсис мичмӧдчан салонӧ. Машалӧн олӧмын лоас нӧшта на ӧти выпускнӧй, та вӧсна оз сэтшӧма дасьтысь тайӧ лун кежлас. Кӧлуйсӧ мамыскӧд неважӧн на босьтчисны бӧрйыны. Я выбираю, чтобы мне было комфортно. Платтьӧ колӧ бӧрйыны тэрмасьтӧг, медым кажитчис аслыд, медым ставыс вӧлі лӧсьыд, эз некыті дзескӧд. Маша видлаліс нин некымын платтьӧ, рӧмыс да доныс быдсяма. Медся ёна сьӧлӧм вылас воис руд сарапан. Выпускнӧйлы ёна лӧсялӧ, висьталӧ нывка. Колӧ пасйыны, рытпук кежлӧ мича паськӧм бӧрйӧм вӧсна юрыс ӧні висьӧ уна ныв-зонлӧн. И кыдзи висьталӧны специалистъяс, вузасянінъясын эм мыйысь бӧрйыны. Как ни странно, в этом году больше акцент идёт на... Мыйлакӧ таво ёна босьтлалӧны сьӧд платтьӧяс. Дерт, унаӧн локтӧны и костюмъясла. Ӧд найӧс позяс пасьтавны оз сӧмын школакӧд видза колянасян рытпук дырйи. Кӧлуй колӧма бӧрйыны водзынджык, ӧд донъяс бара на содісны. Регионса Росстат неважӧн арталіс, мыйтӧм ковмас сьӧм, медым кыпыда видза колянасьны школакӧд. Медым пасьтӧдны зонмӧс, колӧ 21 961 шайт. Тайӧ костюм, дӧрӧм, тупли да тасма, а нӧшта шырсьӧм. Чукӧртны рытпук кежлӧ аньӧс мыйлакӧ лоас донтӧмджык. Шӧркодя 15 936 шайт. Та весьтӧ позяс ньӧбны платтьӧ, пинжак, тупли, мичмӧдны гыж да юрси. Выпускнӧй кежлӧ колӧ ньӧбны оз сӧмын кӧлуй, но и кыпыда котыртны аддзысьлӧмсӧ. Кодкӧ гажӧдчӧ кафе-ресторанъясын, корӧ аниматорӧс да нуӧдӧ быдса шоу. Неважӧн Россияын олысьясӧс юалісны, мыйта найӧ кӧсйӧны видзны сьӧм, медым котыртны челядьыслы выпускнӧй. Сідз, 24 прӧчентыс мӧвпалӧ видзны 20 сюрс шайт, 13 прӧчентыс — 15 сюрс, 15 прӧчентыс — 10–15 сюрс, 14 прӧчентыс дасьӧсь вештыны 10 сюрсысь оз унджык. Матӧ 80 прӧчент выпускнӧйсӧ котыртӧны кафе-ресторанъясын. В городе выбор-то на самом деле есть. Вопрос только в том, Карын эм мыйысь бӧрйыны, сьӧмыд кӧ эм. Ми медводз арталім, кымын морт кутас гажӧдчыны, а сэсся видзӧдлім, кутшӧм ресторанӧ та мындаыс тӧрас. Рытпуксӧ нуӧдысьясыс тшӧтш тырмымӧн, но донъяс курччасьӧны. Ми кутам лача, мый миян челядьлы ставыс кажитчас. Быд во ныв-зон да налӧн бать-мам кисьтӧны уна пӧсь, медым тайӧ рытпукыс колис налӧн паметьын нэм кежлӧ. Ӧд школа помалан сӧмын ӧтчыдысь. Выпускной из школы — это всегда... Дерт, челядь да налӧн бать-мам ӧні ёна майшасьӧны. Ме школасӧ важӧн нин помавлі, кольӧм нэмся 94-ӧд воын. Ми сэки вурим платтьӧяс, ёна дасьтысим выпускнӧй кежлӧ. Мӧвпалім, кыдзи чолӧмавны педагогъясӧс. Но кызвын школа помалысьыс висьталӧны, выпускнӧй йылысь ӧні ёна мӧвпавны некор. Ӧні медводз колӧ бура сдайтны экзаменъяс.